meliput tentang ikan-ikan, terus kita eksplorasi alam. Sekarang kita coba jalan-jalan ya. Kita nggak ngomongin ikan hari ini, tapi kita ngomongin burung. Temennya ikan, memangsa ikan. Apa ya? Coba gitu lah ya. Kita lihat, ini ditemenin sama Bang Jenggot. Salam Jenggot. Jangan lupa ya, Apa? subscribe YouTube channel Cupang Bang Jenggot. Ikan juga. Ditemenin juga sama Bang Frezi Oranda 2. Ke belakang, ke belakang. Nah, orangnya. Oke. Hari ini Kita lagi di mana nih sekarang? di Taman Burung. Taman Burung. Kita bakal ngeliat. Lu bakal bahas apa? Burung. Katanya ada burung hitam gede di Koleksi sini. ya? Hah? Koleksi. Koleksi. Iya, di sini Jadi koleksi. nanti dibahas semua koleksi yang ada di Taman Burung ini sama Abang Planet Ikan. Kalau gua nanti bakal ngebahas tentang kasih makan. Kasih makan. Nah, kalau mau tahu gimana cara ngasih makan burung nanti ada di channelnya Bang Jenggot. Cupang Bang Jenggot. Salam. Nah, nggak sendirian bro. Jadi sobat akuarium kita ikutan di apa namanya? Taman burung teman ini barengan sama youtuber yang lain juga. Aro namanya Aro. Arwana. Arwana. Apa channelnya? Ahmad Ramadan, jangan lupa subscribe. Wah, ini ada satu lagi nih. Orang Bogor. Orang Bogor, alhamdulillah orang Bogor. Lu mata hujan. Mau ngeliput perawatan ya lo ya? Iya. Perawatan burung-burung di taman burung ini. Jadi nanti kalau misalkan mau ngeliat Iya. tentang perawatan burung, Bisa ke channel Abira Aquaculture. sekarang kita udah masuk nih. Masuk tadi ternyata nggak cuma ada burung, ada ikan juga ternyata. Ikan-ikan di air, gila. Terus kita masuk ke dalamnya, ada burung. Nah ini salah satu burung yang bisa ngomong sebenarnya nih ya. Beo. Nah. Coba Pak ajak ngomong. Pak Frezi. Papa minta makan. Dia nggak disalutin. Nah itu burung beo sama burung jalak bali. Tempatnya udah sama-sama burungnya. Satu saya dilindungi. Makanannya serangga, buah-buahan, penyebarannya di Bali. Dalak Bali. Ngerti banget soal burung gitu ya, apalagi burung pelikan, bangau. Yang mending kita nanya sama yang rawat burung-burung ini. Nah, dulu ada, halo Mbak, Oh iya. Mbak Laila, tahu kan? Mbak Laila, ini sebenarnya penasaran banget sama burung ini ya. Ini emang nggak pernah dirawat, apalagi. Oh, kalau perawatan sih 24 jam kita ada perawatan. Oh juga emang kepalanya botak aja? Iya, karena memang dia dari menetas juga sudah botak, sudah tua sedari bayi gitu. Kalau ini jenis burung ini jenis burung bangau tongtong. Bangau tongtong? Iya, bangau tongtong namanya. Asli Indonesia? Iya, statusnya dilindungi. Lebih tepatnya berasal dari daerah Kalimantan, Sumatera, penyebarannya dan Papua. Kalimantan, di Pulau Jawa berarti nggak ada? Ada? Atau beda jenis dia? Iya ada, tapi mungkin beda. Hanya kondisi. Dikasih makan apa? Dia Ini kalau di sini kita kasih makannya ikan. ikan. Oke. Selain ikan dia makan apa lagi? Bangkai gitu nggak? Nah, kalau di habitat aslinya ini termasuk burung pemakan bangkai. Burung pemakan bangkai. Iya. Oke. Nah, makanya itu juga salah satu faktor kenapa kepalanya itu botak, karena dia menyesuaikan kebiasaannya. Oke. Burung pemakan bangkai yang ada di Amerika itu juga botak ya? Iya, sama kan, karena kebiasaannya itu yang makan bangkai yang memerlukan kepalanya itu harus masuk ke dalam badan si bangkainya itu untuk mengambil part-part yang dia mau. Bangkai sapi, kerbau. Bisa, yang ada di habitatnya. Bangkai mantan bisa Mbak? Wah, bisa banget itu mah. Kita coba apa gimana nih? Mantan saya juga boleh itu. Mbaknya bisa ngelucu juga ya ternyata. Punya dendam pribadi. Sabar. Di sini ada burung-burung airnya apa aja? Selain Kalau si yang bangau. di bagian ini ada bangau tongtong, angsa putih, angsa hitam, dan ada pelikan. Angsa putih, angsa hitam.
Iya, angsa hitam dan pelikan itu dari luar. Angsa hitam itu emang bukan Ya, black swan. beda jenis sama si angsa putih ya? Beda. Bukan karena dia sering main panas-panasan. Panas-panasan jadi hitam gitu. Enggak, itu memang berbeda. Jadi gitu. Ya. Oke, kita coba lihat. Burung-burung air cuman ini aja. Di dalam juga ada. Oh, nanti ada Ya. yang kecil atau Ada. emang burung air itu besar-besar? Enggak, ada juga yang kecil. semacam bibis. Kita ke Kuba Barat dulu aja kan. Kuba Barat. Kuba Ya. Barat isinya apa? Isinya itu burung-burung endemik bagian Indonesia Barat. Bagian Indonesia Barat. Ya, Indonesia Papua. No. Kan. NTT. Indonesia bagian barat. Bagian barat itu Aceh, ya Sumatera. Itu Tara dong. kita, Itu Aceh, Sumatera. kita. Indonesia bagian barat itu Sumatera. Termasuk Jakarta. Iya. Bagian tengah itu Kalimantan, Bali, Madura, dan timur itu NTT, Sulawesi. Ya. Jawa Barat. Apa itu? Hawk. What is red? Eagle. Oh iya. Ya pemangsa makanya. Apa bedanya hawk sama eagle? Coba kita tanyain orang yang ada di sana yuk. Itu beda. Bedanya hawk sama eagle apa? Ini bisa ditanyakan lebih lanjut ke senior saya yang lebih mengerti. Coba kita tanyain sama orang yang And I recognize that for anywhere. Dari ngomongnya udah pakai bahasa Inggris dia. Jadi hawk sama eagle apa? Hawk dan eagle. Hawk itu lebih kecil daripada eagle biasanya. Tapi di pojok sana namanya sama. Hawk strip eagle. Apa sih itu strip eagle? Iya. Yes. Ini sih gitu sih. Sebenarnya mereka eagle juga. Sebenarnya mereka eagle juga. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Gue tapi biasanya lebih kecil dia. Gue kurang tahu banget ya terus. Sepandangan gue eagle itu lebih besar. Oh, eagle itu lebih besar. Eagle itu bigger. Tapi mereka satu spesies, satu family. Familinya apa? Falconidae. Iya falcon. Falconidae. Iya. Falcon itu lah. Bukan tuh asli. Oh ini beda sendiri ya. Fish eagle kan apa? Sea eagle. This is a sea eagle. In the world, there's only one. Indian one. That one is Paphocristatus. The green one is Paphomuticus. The other one is Paphomuticus. And Lah. the Congo one. Jebulnya merak. Mbak. Nah, nanggie lah, Pak. Kerenyong. Wadon. Ya, tuh kan. Orang-orang tuh dari mana-mana ya kan. Ini juga bisa ngapak. Memang ngapak gimana, Mbak? Lo kan kemarin di sono, kuliah di sono. Gak bisa ngapak, kita deportasi. Coba. Loro telu. Kendat kendut kura kuru lambemu lambemu. I love my body and you should too. Siji loro telu hey all I love you. Tahun. Ya bisa. Kayak kue lah ya. Kayak kue. Oke guys, ini burung merak. Bukan begitu Mbak Laila? Ya betul, ini jenis merak hijau asli Indonesia. Penyebarannya ada di Pulau Jawa, di Sumatera juga ada. Pakannya itu omnivora sih, omnivora, dia pakan hijau-hijauan juga suka. Serangga juga. Serangga suka, Makan. ikan juga suka. Apa Pak? Makan mantan bisa juga. Ya, apalagi mantan saya bisa. Nyambung situ berdua.
Anda nyambung. Mbak sekarang jomblo, Mbak? Saya jomblo, Pak. Saya jomblo. Sama-sama ada. Ya udah berharap kalian berdua jodoh sama pasangannya dan menikah. Amin. Kalau nggak cocok bisa cari yang lain. Ini serius. Ini burung merak ini ada yang unik. Jadi, kalau di alam ya, burung ini akan bunyi duluan kalau macan mau lewat. Jadi sebelum macan itu lewat, dia pasti akan bunyi. Mengeluarkan suara. Iya, salah satu alarm alam mungkin ya bisa dibilang. Alarm alam. Jadi petunjuk untuk para Satwa yang lain. apa? Oh, satwa yang lain atau penjaga hutan Iya, itu. penjaga hutan ya. Kalau lagi di hutan, kodenya ini. Kodenya burung merak. Contoh suaranya kayak gini. Oh beda. Pernah nonton Kung Fu Panda? Oh enggak, saya tontonannya Warkop DKI. Baterai bos. Baterai kompor. Gitu. Gimana EA-nya? Ini bukan. Beda. Kayak gini sejenis ini. Ngeri kok. Kasian dia. Dia tuh kayak mau Bersatu. tapi dihalangi oleh iya ibaratnya burung ya dia kabur. Hah? Ini mau bergaya nih yang ini. Mana burungnya? Oh ini. Itu kebiasaan dikasih makan sama skipper deh. Jadi Kalau ketemu orang dia begitu. Ini apakah normal ini? Iya, kayaknya lagi sakit. Atau lagi nabung? kayaknya sih sedang mau. Nabung. Bapak bisa jago, kenapa ya? Jago banget sih sebenarnya emang Oh saya. iya ada contekannya. Jangan dilihatin. Oh, jangan jatuh ya. Yang balai lah. Iya tahu banget kan? Sobat Aquarium, kalau mau tahu lebih banyak tentang iya, tadi gua ngomong dulu, oke? Jadi kalau mau tahu tentang foto-foto di sini, harganya berapa, burung-burungnya apa aja, ada yang liput sebenarnya. Nih, lebih lengkapnya ada di Salam Mang Jenggot. Bang udah bisa ngobrol sama itu? Udah tadi? Udah ya? Kalau mau tahu dia ngobrol sama burung itu kayak gimana ya, langsung aja cek channelnya di Jepang Bang Jenggot. Nggak boleh. Nggak boleh makan kabel. Banyak orang tapi dan restoran. Suara burung apa ya? Gimana ya? Banyak soalnya. Gede banget. Ini kayaknya burungnya gede banget. Woi serius woi. Itu suara burung bukan sih? Burung apa? Suara mantan itu, suara mantan itu. Mantannya gede amat. Godzilla. Itu biasanya jalak Bali. Itu biasanya jalak Bali. Itu biasanya jalak Bali. Banyak nggak nyambung. Nggak jadi lucu deh. Jelek banget. Murai batu. Ini yang biasa buat kontes-kontes. Iya. Sobat Aquarium, sebenarnya burungnya banyak banget di Taman Burung, Taman Mini Indonesia Indah. Tadi beberapa doang, kayaknya kita butuh waktu lebih lama lagi sebenarnya kalau mau nge-review burung-burung di sini ya. Di sini juga ada burung karnivora, tuh Pak. Burung yang bisa dipegang juga ada tadi kan. Burung kicau juga banyak banget. Dan di belakang ini burung karnivora. Oh, makan buah. Kakinya gede banget ya. Oke, ini burung dilindungi juga ya. Iya, kasuari gambir tunggal. Ini namanya kasuari gambir tunggal. Karena Itu gambirnya yang ada. gambirnya cuma ada satu. Ini juga termasuk Ada yang kayak setan di belakang. termasuk ke dalam burung paling berbahaya di dunia karena kakinya. Karena kakinya bisa ngerusak matahin. Iya, Rusak ya. iya. Ini dia lagi apa ini? Dia begidik. Apa, berarti? Begidik. Oh, Dah. oh. Dah.
Oh my god, itu suaranya. Action. Oke, jadi Sobat Aquarium, segini dulu review di Taman Burung Taman Mini Indonesia Indah. Kita ketemu lagi di liputan-liputan berikutnya. Jadi kalau misalkan mau ngeliat burung gajah ya datang aja langsung ke Burung. Iya. Thank you ya. Iya, terima kasih juga. Atur suwun. Jangan Jangan lupakan aku. aduh. Oh ya, jangan kapok-kapok main ke sini. Bawa teman yang banyak. Ini ada yang mau sama. Oke, di waktu yang Gini aja kita makan. Oke, ini dia diwakin. Ini mantan, ini masa depan. Dapat kan lagi nih. Jadi jangan lupa Bang Bang Jenggot di subscribe ya. Salam jenggot. Dea, Sobat Aquarium, pulang dulu. Thank you, Mbak. Salam buat teman-teman yang ada di Taman Burung. Ini juga Mas Bibo. Ada penangkaran burung kakak tua jambul kuning. Jambul. ada apa lagi Mana tadi? penangkarannya? Banyak banget. Ada merah biru, merah, hijau. Pokoknya simak dan pantengin terus channel Mas Bibo akan segera tayang. Indonesia. Tim Indonesia itu semuanya pakai full English ya. Kalau yang mau lihat tentang burung-burung air dalam bahasa Inggris langsung aja ke Streams Indonesia. Yes. Komunitas YouTuber ikan hias Indonesia jalan-jalan pasti tayang semua ya. Oke. Jadi tungguin konten-konten terbaru dari komunitas YouTuber. Bapak belum masuk video kita, Pak. Bisa kenalan dulu, Pak. Video kabur. Ayo datang lagi. Bapak tadi ngeliput apa, Pak? Ya. Oh iya bener ya. Ya gue mau Jiraya, gue nanti ada di channelnya si Mas Kribo. Barengan gue penangkaran, bahas penangkaran. Lu yang bener. Yalah. Ya, oke jangan lupa Balik ya. subscribe teman-teman semuanya ya. Thank you. Udah lah pokoknya gitu tungguin konten-konten terbaru dari kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa juga Oh, di subscribe di kamera handle kita. Ahmad Ramadan. Oke, sob.